Yes, reka mbasuhuze kandi nongere mbahe ikaze nshuti bakunzi bacu. Nizere ko mumeze neza aho mudukurikiye muherereye. Nikaze rero mu makuru yo kuri aya masaha turi kuwa kabiri tariki 11 Werurwe muri uyu mwaka wa 2025. Ikaze rero mu makuru imbere cyane ku rugamba. Birumvikana na makuru tugiye kwerekeza hariya mu burasirazuba bwa Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo. Turababwira ko barwanya mu mutwe wa 23 bamaze guca gasuzuguro imbere yabo bahanganye nabo ku rugamba nyuma yo kwigarurira ibindi bice bikomeye cyane. Turabyinjiramo ku buryo burambuye, hanyuma turababwira ko ingabo z'u Burundi zongeye guhura n'akaga imbere y'abarwanya mu mutwe wa 23 mu rugamba barimo kurwana hariya muri Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo mu mujyi wa Uvira. Byifashe gute? Indege yatatse ibiniriro by'umutwe wa 23, ibyo ibonye n'ishyano rikomeye cyane. Turabyinjiramo turababwira kandi ko muri Warikare ibifaru bigera kuri 3 byose mu kanya gato ya mbere yuko twinjira muri studio bimaze gutwikwa, bitwitswe n'abarwanyi b'umutwe wa 23. Bikaba bibaye muri aya masaha y'umugoroba. Bapfuye muri iki gitero kimaze kugabwa cyangwa se muri ibi bifaru bimaze kuraswa. Turababwira imibare yamaze kujya ahagaragara. Turaza gusoza twerekeza muri Minembwe turebe uko magingo ya ibintu byifashe. Abarwanyi b'umutwe wa 23 bamaze gushyira itangazo hanze ryamagana korwa byibasiye abo mu bwoko bw'abanyamurenge. Turabigarukaho byose, ariko reka nongere mbibutse ko ari kaze hano ku Ibendera TV. Hanyuma kandi ubwo niba utari wakora subscribe ikaze uyikore, ukano gukora kuri yo notification. Hanyuma uko tugeze muri studio ugiye uhita ubona amakuru bitagusabye kujya kuyashakisha. Ndakwibutsa kandi gukora like, birumvikana abo tumenyeranye hano ibi byamaze kugenda bimenyekana nta gutinda. Rero amasaha bayihuta kaye, birumvikana namwe mukeneye kumenya amakuru updates uko byifashe hirya no hino. Eka rero dutangire mu kanya gato. Yanizere kubwo mwamaze gutera agatebe, ubundi mu kanya nze amakuru tuyinjiramo ku buryo burambuye. Ikaze kuri mwese. Yes, ikaze nanone muri aya makuru ku Ibendera TV. Nizere ko meze neza wowe udukurikiye aho uherereye hose. Reka rero twihuse aya makuru tuyahere ku bijyanye nuko magingo yangaya mu Minembwe hariya muri Kivu y'Amajyepfo ibintu byifashe. Hanyuma kandi ubwo duhite tunerekeza ku itangazo abarwanyi b'umutwe wa 23 bashyize ahagaragara mu kanya kashize. Magingo ya rero nyuma yuko ku munsi w'ejo muri Minembwe hibasiwe ibitero byagabwe n'igisirikare cya FARDC bakoresheje indege Sukhoi 25 ikica abantu batagira ingano ndetse ikabica urupfu rubi, dore ko yabishe batwitse n'ibintu byakomeje kugenda bigawa cyane n'abatari bakeya, ndetse bagaya igisirikare cya Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo, by'umwihariko ku isonga ubuyobozi bw'iki gihugu cyangwa se ubuyobozi bw'ireta bukuriwe na Tshisekedi. Ku munsi w'ejo rero ubwo Sukhoi 25 yamanukanaga ibisasu igenda yimisha mu baturage, bikaza kugaragara ko imirambo itari mikeya yagiye iraswa bagashya bagakongoka abantu mwe n'ibintu byari biteye agahinda. Abarwanya umutwe wa 23 bakomeje kwirukana cyangwa se kunenga bikomeye ibi bikorwa by'ubugwari n'ubugizi bwa nabi bwibasiye aba baturage. Mbere yuko twerekeza ku itangazo abarwanya umutwe wa 23 bamaze gushyira hagaragara, reka mbanze mbabwire yuko rwose magingo yangaya hariya muri kariya gace ka Minembwe abaturage magingo yangaya bafite ubwoba bwinshi, abandi barimo guhunga
barimo guhunga kubera yuko ibikorwa bakorewe ku munsi w'ejo ibikorwa byabahabuye ndetse bibatesha umutwe. Nibikorwa rero byabaye bitarobanuye bikica abantu bitarobanuye, umwana ntago byamurobanuye, umukecuru cyangwa se usheshe akanguhe nago byamurobanuye, abantu bose ngira ngo abadukurikiye cyangwa se abo tubana mu rubuga rw'abakunzi ba Ibendera TV bo twabiberetse mu mafoto ababaje ateye n'agahinda, imirambo y'abantu rwose yishwe urw'agashinyaguro irambaraye hasi. Nibikorwa rero bibabaje cyane, akaba rero magingo y'abantu baherereye hano Minembwe bakomeje kugenda, bamwe bakwira imishwaro bahunga, abandi bagira ubwoba. Igikorwa kandi akaba ari igikorwa kinubiwe ndetse kikamaganwa n'abanyaminembwe cyangwa se abaturage bo muri Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo baherereye hirya no hino mu bice bitandukanye. Nyuma rero abarwanyi b'umutwe wa M23 bakaba bamaze gutangaza ko iki gikorwa ari igikorwa kigayitse cyane, akaba hari igikorwa cy'ubugwari ndetse akaba ari igikorwa abamagana bivuye inyuma. Lawrence Kanyuka, umuvugizi w'umutwe wa M23 mu bijyanye na politike, mu itangazo rigaragara ko ari rirerire yashyize ahagaragara yagize ati: turakondana cyangwa turamagana n'imbaraga zacu zose n'uburakari bukomeye cyane ibitero byagabwe ku baturage bazira akarengane ku munsi w'ejo mu gace ka Minembwe hariya muri Kivu ya Amajyepfo. Agira ati: twebwe nk'abaharanira ubuzima bwiza ku baturage, iki ni igikorwa kigayitse, ni igikorwa kigaragaza imiyoborere mibi ndetse kandi imiyoborere igayitse ya leta ya Kinshasa. Twebwe rero tuzakomeza kwamagana ibi bikorwa ndetse kandi tuzakomeza kubirwanya twivuye inyuma, kubera ko ari ibikorwa bigayitse kandi akaba ari ibikorwa byibasira abaturage b'inzirakarengane. Ngibyo rero bimaze gutangazwa, byagiye bitangazwa n'umutwe wa M23 binyuze mu muvugizi wabo ari we Lawrence Kanyuka. Twihuse rero nta gutinda, reka tubabwire ko mutwaye M23 maze kongera guca agasuzuguro imbere ya barwanyi ba FARDC ndetse n'abafatanyiriza hamwe kurwanya umutwe wa M23. N'imirwano yabaye aho barwanyi b'umutwe wa M23 bafashe akandi gace gakomeye ka Kiziba muri operasiyo yagoye ingabo z'u Burundi, byatumye zihitamo kwiruka nk'uko abaturage batuye muri aka gace babitangaza. Abaturage bavuga yuko ubwo abarwanyi ba M23 barambikaga imiriro hasi, urusasu rukababa, aba barwanyi bo mu gisirikare cy'u Burundi bayabangiye y'ingata. Bivugwa ko abarwanyi mu mutwe wa M23 babanje kwinjira muri teritwari ya Mwenga, nyuma bikaza kuvugwa ko basubiye inyuma, ariko abarwanyi ba M23 ngo baje kureka inzira inyuma nuko binjira muri Mwenga, ahubwo bahitamo kugenda berekeza muri za Kiziba. Iyi Kiziba ikaba ibarizwa muri teritwari ya Warungu. Iyi Kiziba kandi ifite ikora ku misozi ireba n'ikibaya cya Ruzizi hariya muri Sudi Kivu, ndetse igakora no kuri Mwenga ndetse no kuri Uvira ndetse na Fizi. Makuru agiye hagaragara mu kanya kashize yavuze ko barwanyi ba M23 bamaze gufata Kiziba, bayirukanyemo ingabo z'u Burundi zari zihafite ibirindiro. Aha kandi urebye amayeri yakoreshejwe neza n'abarwanyi ba M23, vuga ko ari amayeri ahambaye cyane, n'amayeri ahambaye kandi akomeye, aho abarwanyi ba M23 bivugwa ko bambaye imyenda isa n'iy'ingabo z'abarundi. Bikaba rero byagoye abasirikare b'u Burundi kuba bakwihagararaho
biza kurangira abashidutse abarwanya mu mutwe wa 23 babinjiyemo, ubundi ngira ngo abakomeza kugenda mu bana natwe barwanya mu mutwe wa 23 kuyeri nabambere. Iyo rero ibintu bimeze nk'ibingibi bikozwe, uretse kuyabangira ingata kuri haduyi nta kindi kiba gisigaye cyo gukorwa. Amagingo yanga rero biravugwa ko aka gace kafashwe n'abarwanyi ba 23 ari agace gahambaye, kakaba ari agace kandi gahanamiye kibaya cya Ruzizi. Bivuze ko umutwe wa 23 gufata aka gace biyiha uburenganzira bwo kugenzura iki kibaya cya Ruzizi, kugira ngo inzira zakundaga kunyurwamo n'aba basirikare b'u Burundi ndetse n'abandi bayigabagaho ibitero ibashe kubikontorora. Ikindi kandi nuko aka gace kari ku misozi iri hejuru ya Uvira, muri rusange kakaba kagenzura ibice byinshi. Arwanya umutwe wa 23 gufata aka gace rero kabivuze yuko neza ubu Uvira iri imbere yabo kumeza, kuko barayireba nk'abayireba hasi gato. Yareka ibi bintu tubisobanure neza, unyemerere we udukurikiye usobanukirwe neza, uhagaze neza mu Gatsata ureba Nyabugogo, cyangwa uhagaze mu mujyi ureba za Kimisagara, aho ngaho niko ibingibi bimeze. Abarwanya mu mutwe wa 23 rero bahagaze cyangwa baherereye Kiziba, barimo kureba umujyi wa Uvira nk'uko uherereye mu mujyi wa Kigali ureba hasi za Kimisagara, cyangwa uri mu Gatsata ubureba aho za Nyabugogo. Benshi rero bakurikiranira hafi iby'intambara irimo kubera ahangaha muri ibi bice bemeza ko barwanya umutwe wa 23 kuba bakoresheje aya mayeri bakabasha kubohora aka gace hari ikintu gikomeye cyane. Ibi kandi subwa mbere abarwanyi b'umutwe wa 20 babikoze, kuko na mbere babikoresheje mu bice bya Sake n'ahandi henshi hatandukanye, harimo na za Kanyabayonga. Ubwo ibice nabyo byagendaga byigarurirwa n'aba barwanyi b'umutwe wa 23. Twihuse, ingabo z'abarundi bamaze kubona ishyano muri aka gace ka Kiziba, dore yuko ngo n'imirambo yabaguye ahangaha imaze kugenda iba myinshi, nubwo gusa ngo imibare itari yajya hagaragara. Imbere ku rugamba kandi biravugwa ko ahangaha haguye n'ingabo nyinshi cyane zirimo n'abarwanyi ba FDLR ndetse na Wazalendo dasize n'igisirikare cya FARDC. Ibyo rero ibirimo kuvugwa byabereye ahangaha, ariko ngo abenshi baguye muri uru rugamba rwabereye aha Kiziba n'abasirikare b'ingabo z'u Burundi. Bakaba rero ngo magingo yabahise bahunga bakagana mu bice bya Uvira, aho naho bitazaborohera nyuma yuko barwanya umutwe wa 23 naho barimo kuhareba neza cyane. Ngibyo rero ibirimo kuvuga. Hanyuma mu mujyi wa Uvira byifashe gute? Magingo yangaya biravugwa yuko hari indege yagabwe cyangwa se yagabye ibitero ku birindiro by'umutwe wa 25 habo gose uyu mujyi bibereye mu bice bitandukanye, ariko bikaza kurangira iyi ndege ifashe ubusa, kubera ko ngo ubwo yategurwaga ndetse kagabwa ku birindiro by'umutwe wa 23 babatarama bo mu mutwe wa 23 batanga amakuru mbere ngo bari bamaze kuyatanga. Hanyuma basanga rero aho bateguye kurasa hakoreshejwe iyi ndege, abarwanyi b'umutwe wa 23 bamaze kugenda bahava. Ikindi kandi kivugwa nuko ngo ubwo iyi ndege yagabwaga kuri aba barwanyi b'umutwe wa 23 ngo yaba yabashije kugenda yangiza ibikorwa remezo bitandukanye, ndetse kandi ngo ikaba yaba yanarashe no ku basivile, igikorwa kigayitse cyane aho abasivile bakomeje
kwibasirwa n'ibitero bya hato na hato bya leta ya Kinshasa mu bice bitandukanye hano muri Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo. Akaba ari ibintu rero bikomeje kunengwa ndetse bikomeje no kwamaganirwa kure n'abatari bake hirya no hino. Twihuse rero muri Warikare urugamba magingo yarukomeje kuzamura intera yo hejuru. Kuri uyu munsi wa kabiri tariki 11 Werurwe muri uyu mwaka 2025 urugamba rwiri wari urugamba n'urugamba rwatangiye hagana mu rukerera rwo kuri uyu munsi. Urugamba rwagaragayemo cyase rwumvikanyemo imbunda zikomeye n'izoroheje. Haraba avuga yuko uru rugamba kandi rwagaragayemo n'ibifaru ndetse magingo yatubabwira mu masaha atambutse gatoya cyane hagana saa 10 ku mirongo y'urugamba arwanya mu mutwe wa 20 bakaba bamaze kurasa ibifaru bitatu byose. Nibifaru rero byari byagabwe ku birindiro by'abarwanya mu mutwe wa 23 aho byari bifite operasiyo yo gutwika burundu abarwanya mu mutwe wa 23, ariko abarwanya mu mutwe wa M23 nabo bakaba babyitwayemo neza. Ibi bitero rero abarwanya mu mutwe wa 23 bakaba babikumiriye babisubiza ndetse inyuma bakoresheje imbunda zabo kabutindi kabuhariwe. Bakaba rero magingo yabamaze kurasa ibifaru bitatu mu byari byagabwe kuri aba barwanya mu mutwe wa 23. Biravugwa ko ubwo ibi byamaraga gutwikwa bikaraswa abarwanya ba FARDC na Wazalendo bari bagabye ibi bitero bahisemo kuyabangira ingata bavuga bati noneho turasobanura iki nyuma yuko ibifaru byose bitwitswe. Abarwanya mu mutwe wa 23 rero nta kubabarira nta kujenjeka bakaba babakinagije ndetse barabakurikira cyane. Magingo yangaya bikaba bivugwa yuko abakomeje kugenda ababirukana. Twihuse cyane rero amakuru aturuka hangaha ku mirongo y'urugamba no kuvuga bakomeretse ndetse nabitabye Imana muri iyi mirwano imaze kuba mu kanya katambutse ndetse yereye mu rukerera rwo kuri uyu munsi. Nanabibutsa ko ari imirwano imaze iminsi hano muri Warikare abagera kuri ku basirikare 8 b'igisirikare cya FARDC ndetse n'Abazalendo bafatanyiriza hamwe kurwanya umutwe wa 23 bagera ku 8 bose bakaba bamaze kwitaba Imana baguye muri uru rugamba aho bivugwa ko aba bari hagati ya 13 na 15 maze gukomerekera muri iyi mirwano n'abarwanyi bo ku ruhande rw'igisirikare cya FARDC. Turacyakomeza gushaka amakuru no gukurikirana iby'iyi nkuru ngo tumenye neza imibare nyakuri yavuye muri iyi mirwano yabaye kuri uyu munsi. Gusa amakuru aravuga yuko shobora no kuba harabakomeretse ku ruhande rw'umutwe wa 23. Gusa imibare ntago irajya hagaragara, gusa turakomeza kubikurikira tuza kumenya amakuru yabyo n'imibare neza turaza kubibaha byose uko byakabaye. Narabibabwiye uri hano ku Ibendera TV je wizera ko ugomba kubona amakuru yuzuye kandi amakuru afatika. Kandi nongere nkwibutse gukora like, nongere nkwibutse no gukora subscribe niba utari wayikora, ubundi nkwibutse no gukora kuri iyo notification kugira ngo ujye ubona amakuru bitakugoye uko twinjiye muri studio hita ubona amakuru 5 kuri 5. Rero twizere ko mukomeje kugenda mugubwa neza umwerereye hose mu bice bitandukanye. Ndagira ngo mbabwire yuko magingo yangaye harabaherereye muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika, muri Denmark ndetse no mu bindi bihugu bitandukanye bamaze gusohora itangazo bamagana bikorwa bikomeje kugenda byibasira abasivile bikorwa na leta ya Kinshasa ya muri Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo. Abahagarariye abadiaspora bo muri Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo by'umwihariko abo mu bwoko bw'abanyamurenge ndetse n'abandi batandukanye baherereye mu bice bya Scandinavia, muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika, muri Denmark ndetse no muri Canada maze gusohora itangazo yamagana ibikorwa bikomeje kwibasira aba baturage ndetse bakaba bavuga yuko bamaze kugenda bifashisha abanyamategeko ku buryo minsi yavuba bashobora kujyana iki gihugu
kuvuga ubuyobozi bwa Kinshasa mu nkiko bagakurikiranwa cyangwa se bakaba bahanirwa ibijyanye n'ibikorwa by'ubugizi bwa nabi bikomeje kugenda byibasira abasivile muri Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo. Ibitero bya hato na hato bakunzi bacu mudukurikira ku Ibendera TV munyemerere y'amakuru tuyasubikira hangaha. Mbibutsa ko amakuru ku Ibendera TV arakagaruka, mbibutsa ko mukomeza kugenda muduha ibitekerezo byanyu niba abihari, mugende mutwandikira mutubwire ibitekerezo byanyu ndetse mugende muduha amakuru atandukanye. Birumvikana n'icyo mwifuza kutubaza mugende mukitubaza, nyuma kandi mwibuke gukora like ndetse mukore na subscribe niba mutarayikora. Rero mbashimire ubwo gahunda zacu ku Ibendera TV zirakomeza. Mugire ijoro ryiza n'ibihe byiza bitewe naho muherereye. Imana ikomeze kugenda ibaha amahoro n'amahirwe. Ciao ciao.